To this proposal seminar of Fini Nasrul. Today, Fini is going to show us, it's not going to show us, she's going to defend her thesis. Yeah? This is a final exam, yeah? Am I right? Research proposal, ma'am. See, you have to write thesis proposal there because you have audience too. Nah, di sini nggak ada ditulis thesis proposal. Yeah, okay. Fini is going to show us her plan with her thesis, which she will show to us in her thesis proposal entitled The Effect of Using Duolingo Application on Student English Learning Motivation and Vocabulary Enrichment, an experimental research at SMKN 1 Padang. Yeah. Okay, first of all, I would like to congratulate you, Fini, for coming to this stage of the education. If you can go on and accomplish your study, your thesis, I mean, then that means only one more step, yeah, before the completion of your study, before being a what is it? The holder of the degree, undergraduate degree in education, English education. Okay, as usual, the thesis seminar proposal seminar is going to be divided into some parts. The first one is when Vinny is going to show us her presentation, her proposal, and after that follow with the question and answer sessions, where we expect the audience, where the students are going to ask questions or ask for clarifications to Finny. And we hope that this is not just say this will make it happen. It's not just apa itu namanya? Bukan lip service ya. Apa sih istilahnya itu? Oke. Cuma apa ya? Basa-basi. Yeah. So we do hope that the students contribute to help Finny so that she can go on with her thesis, with her research. Okay, and after that, we will hear comments and suggestions, insights from both of the contributors and also from your advisor. Okay, Fini, take your time. Sorry, we have around 10 minutes, yeah, to present your proposal. Okay, time is yours. Okay, thank you, Ma'am Eva. Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. The Honorable, my examiner and advisor of this seminar. In this special occasion, I'm Fini Nasrul, student of English Department, Faculty of Art and Language, Universitas Negeri Padang. I would like to thank to the examiner who have given me an opportunity to present my research proposal with the title, The Effect of Using Duolingo Application on Students' English Learning Motivation and Vocabulary Enrichment, an experimental research at SMKN 1 Padang. Well, my research consists of 3 chapters. First, introduction. Second, literature review. Third, research method. Let's start with chapter 1. First, background of research problem. The first one is English in Curriculum Merdeka have to use technology. In Indonesia, English is a foreign language that students must learn in all level. Based on appendix of Balitbang book about Curriculum Merdeka, students have to be a Pancasila profile with the focus on using technology or technological literacy. And then factor that can influence the learning process outcome in school. In school are the learning process outcomes in school are 2. First, internal factors such as student ability, attention, motivation, talent, etc. And then external factor such as student media, teachers' ability, learning method, and etc. Then the teachers want to implement the Duolingo application for students at SMKN 1 Padang. Based on my observation when doing teaching practicum there,
The student feel bored when the teacher teach English. So the teacher is also use conventional way with dictating or writing on the whiteboard without measuring the extent of students' motivation or level of basic knowledge in English, especially in vocabulary achievement. Then the researcher want to implement Duolingo for students at SMKN 1 Padang because today students cannot be separated from gadget and they're interested in playing games. And also they don't have motivation to learn English focusedly. I want to try and know how about the effect when using Duolingo for them, like playing games, but not interested in learning. And as my background of my research is from the result of previous research, such as the research about the 10th grade student at SMA Yadika Bandar Lampung by Yusda and friends in 2020, that states Duolingo could improve student vocabulary mastery and make them interested with English after using this application. Next, about the identification of the problem. The first one is the learning process is still conventional at SMKN 1 Padang, and then the student motivation and outcome is low. Next, about the limitation of the problems, the limitation of the problem about the effect of using Duolingo application on the English learning motivation and vocabulary enrichment of the 10th grade student at SMKN 1 Padang in the event semester of the 2022 to 2023 academic year. Then the research research question in this research is whether the Duolingo application has any effect on the English learning motivation and vocabulary enrichment of the 10th grade student at SMKN 1 Padang. Then the purpose of this research is to find out whether the Duolingo application make the English learning motivation and vocabulary enrichment of the 10th grade student at SMKN 1 Padang increase. Next, about the significance of the research. For the teacher, this research can make the teacher develop more innovative learning with Duolingo, and they're able to increase knowledge and provide inspiration from it. And for students, they can be more active and motivated in learning. And for school can improve the quality of learning after this research. And then the definition of key terms. Duolingo is one of gamification to help user for increasing English skill. This is the help application to make the students can speak English better. And then English is international language in the world, and in Indonesia it is the foreign language that student must learn. And learning motivation is one of the factors to explain the success and failure of the students in learning. And then vocabulary enrichment is a benefit for people to be able to read, write, speak, and in confidence and effectiveness. Okay, let's move to the chapter 2, literature review. In this chapter, I want to present first a review of related theory. The first theory is about the use of technology in ELT. State from Gilakjani 2070 emphasized that technology can help students to learn lessons from a variety of information that is sometimes not provided by the teacher, but can be accessed by students whenever they want. And then the gamification start from CAP 2012 state that gamification is discovery in learning using game-based learning mechanics to solve problem. And the next about the example of gamification. The first one is quizzes, is the challenging and competitive game which students can know their progress. And then the Kahoot. Kahoot is a learning game and feature multiple choices that can be accessed by application or web browser. Then the other example is Duolingo. Duolingo is one of the gamification that launched in June 2012. It is a game-based learning technology platform in language learning. And then Duolingo, it consists of two main components. The first one is vocabulary and the grammar exercise. And the next
related theories is theory about the language learning motivation theories. The first one is Gardner theory, state that there are two categories of motivation. The first one is integrative motivation, that from the student positive attitude or the insight of student, and the second one is the instrumental motivation, or the student willingness on something or outside of the student's one. And then student mastery of English school is still relatively low because the factors, the first one is internal, like the student abilities, talents, interest, attention, motivation, and then external factors like teaching abilities, learning atmosphere, learning facilities, learning methods, and learning media and others. And then language learning motivation theories from Darny argues that motivation is important to explain the student's failure and success learning. Next, about the vocabulary enrichment theories. Jack C. Richards argues that an important component of language proficiency is the enrichment, is the vocabulary. And then the Anderson, 1991, vocabulary enrichment includes knowledge of the word meanings, placement of word, which can be a measure of student ability to understand English word. And next, about the previous study, the first previous study is from Vaseline Grego, 2020. She researched for 35 students with learn Spanish with Duolingo during 2 months. And the result of this study, they are motivated learning independently. And then the next study is based from Muhammad Faik Zamzami, 2019, the 8th grade student at MTSN 3 Jakarta for the 2018 to 2019. They was using Duolingo, and the result is significant of learning outcome and vocabulary mastery in student after using Duolingo. Okay, next about the conceptual framework. In this conceptual framework, this is the experimental research about the effect of using Duolingo. The first one, the researcher want to do the pretest, and after that want to learn English with the use of the technology in ELT, and divided into 2 groups. The first one, the experimental class that using Duolingo, and the other class is the control class that using conventional way. And after give the treatment, I want to give a post-test to know the students' motivation and vocabulary enrichment score. Then the hypothesis. The null hypothesis is there is no significant effect from using Duolingo on the English learning motivation and vocabulary enrichment of the 10th grade student at SMK N1 Padang. And then alternative hypothesis is there is a significant effect of using Duolingo on the English learning motivation and vocabulary enrichment of the 10th grade student at SMK N1 Padang. Okay, move to the chapter 3, research method. In this chapter, the first part about the research design. In this research, we'll use quantitative method, which apply quasi-experimental that use to sample first, control, and the others is experimental group. There are 2 variables in this research, dependent and independent variable. Dependent is using Duolingo, and independent is student learning motivation and vocabulary enrichment of the 10th grade student at SMK N1 Padang. The procedure of the research is when the pre and post design, we selected control group and experimental group. After that, we will do the pretest, and after the pretest, we will do the treatment. Treatment for the control class is with the conventional way, and the experimental class with the Duolingo application. And after that, I will do the post-test for them. Next, about the place and time of the research. The place of this research at SMK N1 Padang. The time
is 2 to 3 weeks in May to June 2023. And then the population and sample of the research, our population is the 10 grad student of SMKN 1 Padang, and the sample of 10 TKPA class and 10 TITLC. And then the technique of data collection. The first one with the observation and then with the instrument, with the test and the questionnaire. So the next one is the technique of data analysis. The first one is I want to use the prerequisite analysis test with normality of the data using IBM SPSS statistic 2.0 and homogeneity test with Leibniz statistic. And then to analyze the hypothesis test, I use the independent t-test to compare the data from the two samples of group. The last one is using the effect size formulation. Using in this research, I want to use the Cohen effect size formulation to compare the score based from the experimental group and the control group to know about the result of this research. Okay, that's all my presentation. It will be back to Ma'am Eva. Okay, thank you, Vinny. Now we invite students to give your contribution to Vinny by asking her questions, asking her to clarify maybe a statement that you don't quite understand in her proposal, and so on. Come on. Nggak ada yang buka Ayo, ada kamera, Beb. Isan, Ade, Nurul, Nggak ada yang buka Arif, kamera ini. Rizky, Isan is Putih, raising Monica, hand, Ibu. Alda. Isan is raising hand. Okay. Sorry? Raise his hand. Isan. Okay, Isan Ananda Fajar. Yes. Oke, silahkan Isan. All right. Thank you to Ma'am Eva, Ma'am Siti, and Miss Henrika for the opportunity. So I want to ask Kak Vini a question. What is your research focus? Thank you. You can answer directly, Vini. Okay, yeah, ma'am. Okay, thank you for Isan that asked me about the what is your research focus. Okay, since the topic is not too general in my research, my research focus is the limits on the effect of using Duolingo application on the English learning motivation and vocabulary enrichment of the 10th grade student at SMKN 1 Padang in the even semester of the 2022 to 2023 academic years. Thank you, San. Gimana, Isan? The explanation from Kak Vini is understandable, ma'am. Okay. All right. Okay, yang lain? Ini ada Alda juga raising hand, Ibu. Yep, Alda Chania. Thanks in advance, Ma'am Eva, Miss Keke, and Ma'am Siti. My question for Vini is, how do you analyze the data, Vini?
Okay, thank you for Alda. Your question is how Do you analyze your data? does you analyze the data? Okay, to analyze my data, I use prerequisite analysis and hypothesis test to know the normality, the homogeneity of this research, and I using dependent sample test to count the pre and post test score. Maaf, ini boleh diulang nggak tadi? Kurang jelas. Okay. I analyze the data with prerequisite analysis and hypothesis test to know the normality, homogeneity of this research, and using independent sample t-test to count the pre and post test score. Okay, Vini. So how do you get your students to do this research? Can you try to speak, Alda? Gimana Vini? How Vini ngajak siswa Vini melakukan penelitian ini? Cara mengajaknya itu dengan cara nanti Vini akan meminta siswa Vini untuk mendownload aplikasi Duolingo terlebih dahulu untuk kelas eksperimental, dan itu nanti dari minggu pertama, minggu kedua nanti akan dicoba untuk belajar langsung menggunakan aplikasi yang langsung dikontrol melalui laptop Vini, dan setelah itu baru diuji ulang lagi soal pretest yang awalnya Vini kasih sebelum menggunakan Duolingo-nya. Oke, Vini. Yes, ma'am. Okay. Miss. Yang lain? I think the last one is from Paulus. Paulus Hijabat. Okay. Yang terakhir kita Miss Keke. Okay. Not really. First of all, I want to say congratulations to Vini Nastro. Today is a great day for you. Now my question is, why do you want to conduct this research? Could you give me more explanation about your reason? Thank you. Okay, thank you to Bang Paulus. You asked me about the why you conduct this research and explain about that. Based on my background of research, I will try to conduct research by utilizing and using the Duolingo application to increase the 10th grade student learning motivation and vocabulary enrichment, which in turn increase the desire for students to learn English better. That's all for me, Bang. Okay. Sorry, are you satisfied, Paulus? Sorry. Okay, I think that's enough. Maybe. Okay. All right. Thank you. Okay, for those who still want to ask questions, you can send your questions in the chat box. Yeah. If we still have time later, we will return to the questions, or Vini can also look at the questions from her friends to the chat box. Okay, now I would like to invite Ibu Senorika to ask Vini, or to apa ya, to explain to us in more Suggestion. details, maybe what are still not clear yet for us. Okay, silakan Ibu. Okay. Thank you very much, Bu Eva.
Good afternoon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. The Honorable Bu Eva is the first examiner, and also Bu Siti Fatima as Vini's advisor. So yeah, once again, congratulations Vini for coming to the stage. I hope that our inputs, Bu Eva and I, can give some suggestions or to clarify. We can clarify what is exactly the thing or the things that you want to do in this research. Can you hear my voice clearly, Vini? Yes, ma'am. Okay. Yes, Miss. Again, no worries. So izin share screen dulu. So Vini, can you see my screen now? Yes, Miss. Yeah. Okay. So ini dulu, we start from this thesis. Udah jadi tesis, Vin? Lupa research proposal ya, Miss. Oh, lupa Sorry, riset Miss. proposalnya. Kira kan tadi udah mau kompre ya, ternyata tesis. Oke, no worries. Ya sedikit tapi makanya kelihatan mungkin karena di depan. Oke, I'm gonna start from the introduction. Vini concernnya apa? Dia ada 2 yang pengen Vini cari ya. Ya, ma'am. What are they? Yang What are pertama, students English motivation. Yang kedua itu vocabulary enrichment of the 10th grade student, Miss. Alright. Nah, kok jangan ke atas dia. So here, you are trying to convince us as the reader kalau sebenarnya ada masalah kan ya dengan vocabulary, ya kan? Iya, Ini Miss. kayak gitu nggak kedengaran suara Miss? Atau suara Miss hilang timbul? Hilang timbul, Miss. Oh, hilang timbul. Oke, Bagus. Miss deketin. Bagus. Iya, karena kayak mendekatkan ke laptop, kirain suara Miss jadi putus-putus gitu, and you're trying to clearly. Jadi you are trying once again, you are trying to convince. Miss melihat Vini berusaha meyakinkan kita kalau there is something wrong with the students' vocabulary. Nah, Vini bilang di sini, you can read yang Miss highlight kuning ini, the students low mastery itu especially in vocabulary enrichment, katanya kan, and especially in vocabulary enrichment, artinya khusus di dalam vocabulary enrichment. Iya, Ya. Miss. Terus habis itu Vini yakinkan kembali di sini, somewhere here, the low student mastery is seen from the low student learning outcomes. Jadi artinya kalau ada tes, kelihatan di sini student enrichment of vocabulary-nya ada masalah kayak gitu. Sehingga KKM-nya itu katanya nggak banyak yang nggak lebih dari 60. Nah, my first question is, apakah di SMKN tersebut, SMK 1 ya, Vin ya, apa di SMK 1 tersebut memang ada selama ini tes khusus yang bahas untuk vocabulary aja? Pas Vini PL, Miss, itu bukan khusus tapi seperti kayak tes ulangan harian lah kalau menurut kita, Miss. Memang ada tentang vocabulary yang tapi nggak khusus. Enggak. Kalau nggak khusus, terus dari mana Vini bisa meyakinkan kita kalau misalnya especially in vocabulary enrichment? Karena kalau misalnya kita baca di bab 2 vocabulary enrichment kan memang apa Vini bilang ya kosakata, lebih ke kosakata. Makanya Miss berpikir apakah di SMK itu ada rutinitas untuk ujian khusus vocabulary? From what test you can see, sehingga Vini bisa bilang kalau English-nya itu low, especially in vocabulary gitu. Baik, Miss. Salah satunya kalau dalam ulangan harian memang ada beberapa kali yang menyangkut vocabulary test, Miss. Dalam beberapa bab seperti introduction yourself and others, itu ada memang banyak tentang vocabulary yang diajarin. Terus ada juga tesnya, Miss. Nah, pada siswa SMK ini
rata-rata Miss mereka memang pas ditanya apa bahasa Inggris yang mereka tahu itu enggak banyak Miss kosakatanya. Misalnya kayak seperti yang kita tanyakan apa bahasa Inggrisnya saudara perempuan. Banyak yang nggak tahu juga di sana Miss. Terus atau pas kita ajak mereka untuk coba-coba praktek speaking atau reading atau translating. Memang rata-rata siswa di sana cenderung memang belum banyak penguasaan kosakata ya Miss. Oke. Yang cuma mereka tahu Miss, itu mungkin guyonan ya Miss, seperti I love you aja mereka tahu Miss. Kayak Oke. gitu yang mereka hafal. Oke, second question. Habis itu Vini bilang the low mastery toward English subject ini is due to students' low motivation to learn English. So how do you know? Kan di sini kan based on research observation. Dari hasil observasi saja, Vini bisa melihat kalau low mastery ini rendahnya itu karena due to, soalnya di sini bilangnya due to karena low motivation. Karena low motivation. Balik. Sorry Vin. Oke, ya. Silakan Vin. Jawab dulu. Kenapa? Itu berdasarkan dapat dilihat dari students lack of enthusiasm in attending the lesson. Banyak juga siswa yang keluar masuk kelas ketika belajar bahasa Inggris, alasannya apa gunanya belajar bahasa Inggris gitu katanya Miss. Motivasinya memang nggak ada untuk mereka mendapatkan nilai yang bagus di bahasa Inggrisnya Miss. So you consider that as lower motivation? Iya, yeah. Itu juga berkorelasi juga dengan hasil nilainya memang rata-rata bahasa Inggrisnya rendah, Miss. Rendah, oke. Berarti udah clear yang ini ya. Terus habis itu kita lanjut lagi. In this case, the researcher want implement the Duolingo. Nah, Miss mau tanya kenapa sih seberapa banyak penelitian yang sudah Vini baca, atau misalnya seberapa banyak aplikasi-aplikasi sejenis lain atau other methods or medias yang sudah Vini cobakan sehingga memilih Duolingo over others? Berdasarkan dari artikel yang pernah Vini baca, ada beberapa artikel juga merekomendasikan ini juga, Miss. Tapi kebanyakan dari mereka itu hanya dari SMP atau SMA, jarang yang ada di SMK. Padahal kebutuhan SMK kalau mereka tamat kan memang rata-rata langsung kerja. Jadi setidaknya dalam dunia pekerjaan kan harus ada ini Miss, hebat dalam speaking English-nya gitu, minimal ada. Duolingo-nya, kenapa Duolingo-nya? Kalau Duolingo-nya karena Duolingo sama seperti belajar sambil bermain, Miss. Yang rata-rata anak SMK sekarang atau anak sekolahan pada umumnya lebih suka cenderung bermain dibanding belajar. Nah, Duolingo ini lebih tepat menurut Vini karena mereka bisa bermain kosakata, tapi secara tidak langsung mereka juga langsung belajar gitu, Miss. Ini sudah coba cek aplikasinya, memang apa sih namanya itu fokusnya di vocabulary atau di speaking? Vocabulary sama di ini, Miss, di grammar. Vocabulary sama grammar. Grammar. Oke, so that's why. Kalau ke SMK satunya karena kebetulan PL di sana. Tapi memang masalahnya memang rendah kali kualitas ini ya, Miss. Pemahaman bahasa Inggrisnya. Oke, nanti kita ya nggak apa-apa. Tapi semoga proses pengambilan datanya ya terlepas dari sebenarnya Duolingo kan udah ada juga, Miss juga lagi membimbing Duolingo. Cuman harapannya sih ada satu kekhususan kenapa sih Duolingo di SMKN 1 kayak gitu. Nah, tapi terlepas dari ya sudah
ada beberapa yang lain dan juga previous studies, tapi mudah-mudahan pengambilan datanya benar sehingga nanti data hasilnya yang Vini bikin di chapter itu juga. Nah, sekarang masuk ke di sini ada vocabulary assessment form for students. Di sini ada very good sampai very poor, nilainya dari 0 sampai 100 range-nya. Apa tipe assessment-nya? Apa assessment-nya dalam bentuk multiple choice atau dalam bentuk student dikasih satu kata dan disuruh mereka mengartikan? Kenapa tiba-tiba dari sini vocabulary enrichment theories ada aja di sini langsung apa namanya itu nilai. Kenapa Vini masukkan di sini nilai vocabulary assessment? Klasifikasinya, terus skornya ya kalau very good dengan 9-10 itu ini kan hanya ini dalam bentuk kualitatif namanya very good, tapi kalau kita angkakan namanya 90. And then what's going on dengan apa kaitannya dengan vocabulary? Apa dia apa indikatornya dikasih very good gitu? Apa indikatornya dikasih very poor? Apakah karena dia bisa menjawab banyak sekali vocabulary? Atau ketika ditanyain ini artinya apa dia bisa menjelaskan, atau dia bisa hafal kayak 1000-an vocabulary terus kita kasih 90 sampai 100. Nah, nggak ada di sini penjelasannya, Vin. Tiba-tiba Vini langsung masuk dengan ya ini penjelasan tentang apa itu vocabulary enrichment, terus habis itu ada nilainya di sini. So what's the point putting this table di dalam vocabulary assessment? Jadi untuk mengukur vocabulary enrichment kan diperlukan vocabulary assessment-nya, Miss. Jadi langsung ditambahin ke sini. Nanti cara pengukurannya itu dari pretest itu penggunaannya dalam fill in the blank sama nanti penyebutan vocabulary yang bagian untuk noun aja, Miss. Ya harusnya ini mungkin bisa nempelnya nanti di questionnaire-nya, di dalam tesnya, cara penilaian questionnya. Misalnya very good 90 sama 100 and then what? Berarti kan harusnya ini ada tabel yang missing. Apa indikatornya? Misalnya indikatornya adalah kapan dia disebut misalnya very good. Misalnya dari soal Vini tadi, oh ternyata poinnya benar berapa kayak gitu. Tadi jenis soalnya ada 2. Apakah jenis soalnya 100? Apakah jumlah soalnya 100? Enggak, Miss. Enggak 40, pula. Miss. 40. Gimana cara kita tahu kalau 40 dari 40 tuh kapan dia disebut very good gitu kan? Ini kan masih terpotong informasinya dan tiba-tiba ujuk-ujuk datang di sini itu ya agak membingungkan. Kalau misalnya mau memang menerapkan nanti anaknya dapat very good kalau apa? Nah, makanya harusnya ini nempelnya ke soal. Nah, Baik, Miss. di sini. Nah, habis itu Miss concern-nya itu di bagian bab 3, tapi kita mulai dari sini. Jadi sebenarnya jadi langkahnya kalau menurut Vini adalah anaknya disuruh pretest dulu. Iya, Miss. Ya. Terus habis itu di give questionnaire. Iya, Miss. Oke. Pretest, ya pretest sambil give questionnaire. Questionnaire itu sama kayak pengen cari tahu tingkat motivasinya gitu, Miss. Ya. Pretest untuk Berarti angket. Berarti kan tes vocabulary sama angket ada 2 ya? Ya. Ada 2 ya? Ya, Miss, 2. Berarti yang pretest untuk Pretest untuk siapa? vocabulary. Kalau Questionnaire. yang questionnaire untuk students motivation. Oke, mengukur seberapa kuat atau seberapa lemah motivasi ya di awal dan di akhir gitu ya, Vin ya. Ya, Miss. Miss confirm lagi nih di bab 3. Oke, tadi waktu Vini presentasi tadi ada berapa variabel? 2 dependent sama independent, Miss. Dependent yang mana? Yang dependent yang Duolingo, Miss. Apa yang mana dependent? Sorry, putus. Duolingo. Using Duolingo-nya dependent. Oke, independentnya? Independentnya itu yang students learning motivation and vocabulary enrichment. Itu yang independent. Ya, Miss. Apa itu independent variable, Vin? Tergantung sama variabel dependentnya, Miss. Tergantung. Independent bahasa Indonesianya apa? Independent
Bahasa Berdiri, Indonesianya berdiri sendiri, Miss. mandiri, ya. Mandiri. Kok definisinya jadi tergantung? Ulang lagi ya, pelan-pelan, pelan-pelan. Independent, Independen mandiri, Miss. ya. Terus Sendiri. iya, independennya dalam hal ini adalah motivation dan vocabulary. Itu seharusnya jadi dependent, Miss. Maaf, Miss. Oke. Jadi ulang lagi yang sebenarnya independen itu Yang using Independent. Duolingo ya. independent, bukan usingnya. Independen itu ya apapun bentuk metodenya yang mempengaruhi. Siapa yang dipengaruhi? Hasil belajar, hasil motivasi. So in this case, yakin berarti atau berubah pikiran. Jadi yang dependennya kebalik, memang kebalik tadi. Mengakui kalau kebalik. Iya, kebalik, Miss. Maaf. Kebalik. No, nggak usah minta maaf, but ya we need to clarify this gitu loh. Karena apa? Karena Vin, ini kan akan masuk statistik ya. Vin kan menggunakan statistik nanti kan? Iya, Miss. Apa bentuk apa alat bantu statistiknya nanti? Nanti Kayak apa? independent sample tip test, Miss. Nama alatnya dulu. SPSS, Miss. Di SPSS tuh nanti ada kolom dependen, ada kolom Sorry, independen. apa? Sorry, Ibu. Are you talking to us? Percaya gitu. Percaya. Ibu. Bisa lah Syadek ya kalau seandainya Sabtu Ibu tiga Eva. itu Syadek sentak. Ibu Eva, you are. Ada belum Ibu Eva. Ibu Eva nggak dengar. Ibu Eva, you are unmute, Ibu. Sorry. Bu F. Ibu F nggak dengar ya. Oh, Bu Eva. bisanya. Oke, kita lanjut ya, Vin ya. Jadi di kolom SPSS itu nanti ada tulisan independen dan dependen. Kalau seandainya dari sekarang Vini kebalik mendefinisikannya dan you are still not sure, jadi bisa jadi nanti Vini salah input data ke SPSS itu. Ya. Makanya Miss pengen klarifikasi dulu. Independen dependennya sudah ngerti? Ya. Sudah, Miss. Yang tadi kebalik hanya salah tulis or harapannya salah tulis aja ya atau salah bilang ya. Ntar, Salah tulis, Miss. Salah tulis, oke. Miss chat Bu Eva dulu ya. Belum unmute. Oke. Udah. Habis itu, nah tadi katanya ada 2 alat ukurnya. Ada tes sama ada kuesioner. Nah, kenapa tiba-tiba ada observasi, Vin? Jadi sebelum melakukan tes sama kuesioner kan ada observasi dulu, Miss. Oh, ada observasi. Apa yang diobservasi? Bagaimana jalannya kelas, bagaimana atmosfer di kelasnya gitu, Miss. Oke, bagaimana jalan kelas, bagaimana. Nah, tapi di sini teknik data collection, pengumpulan data, ada juga observasi. Kalau hanya mungkin kali ya, pre data collection, ada masih lahir observasi nggak apa-apa. Tapi di data collection ada observasi, artinya observasi ini juga akan melahirkan data yang digunakan di dalam penelitian. Ini juga ada observation. Berarti ini aja, Miss, instrumennya tes sama kuesioner aja, Miss. Ya, instrumen, Miss nggak tahu kenapa Vini menaruh instrumen di sini. Harusnya instrumen tuh berdiri sendiri kayak gini nggak sih? Maksudnya dia punya bab sendiri, nggak digabung sama observation ini. That's two different things. Kalau seandainya tujuan Vini mau mengobservasi hanya ya sebelum mulai kita lihat-lihat dulu, ya itu mungkin bisa masuk bagian dari kayak prosedur aja di awal. Tapi kalau digabung seolah-olah observation itself juga mengandung pertanyaan-pertanyaan atau hal-hal yang Vini butuhkan nanti ada yang pula diolah hasil observasinya gitu. Jadi nanti dilihat lagi apakah observasi ini hanya sebagai prosedur atau bagian dari instrumen. Prosedur, Miss. Oke. Berarti So, dari instrumennya ada berapa? Berarti instrumennya dihilangkan
Dihilangkan sih tidak. Kalau menurut Miss cuman posisinya aja agak kayak berantakan atau tidak tepat. According to me, harusnya sebelum prosedur ada instrumentation. Prosedur ini biasanya taruhnya itu di bawah-bawah nanti. Selesai kita sama research design kita, selesai kita sama instrumen kita, apa yang mau kita pakai, selesai kita sama sampel atau populasi kita, siapa yang akan kita kasih. Terus habis itu ada prosedur di bawahnya. Prosedur pengambilan data, prosedur. Nah, di sini ya prosedur of the research. Oke. Nah, prosedur of the research berapa? Coba lihat di sini, Vin. 4. Sebenarnya, oke. Apa yang 4? Observation, pretest, treatment, sama Oke. post-test. Sama post-test. Kenapa nggak dibikin dalam bentuk tabel, Vin? Di bawahnya ada, Miss. Di bawah mana? Ini? Ini bukan tabel observasi nih. Tabel observasi itu kan Vini prosedur. Ya, Prosedur of prosedurnya. the research itu kan Vini masuk kelas. Ya, Ini observasi dulu. And then you do the treatment. Berapa lama waktunya? Satu meeting itu berapa lama? Apa pecahan sub-subnya? Observasi berapa menit? Terus habis itu ada nggak warm up? Apakah pretest dilakukan di setiap meeting? tidak, Miss. Nah, Vini Miss belum lihat di situ. Prosedur itu ada tabel, biasanya dalam bentuk tabel, itu hitungannya per meeting. Setiap meeting, Vini ngapain aja? Berapa lama yang dibutuhkan dalam setiap meeting. Nah, kayak gitu. Atau kalau Vini pengen bikin yang di treatment, di bagian treatment ini. Bikin satu di sini. Di dalam treatment ini tambahkan nanti tabel. Treatmentnya berapa lama katanya? Di sini 4 kali pertemuan, Miss. 4 kali pertemuan tapi udah masuk pretest dan post-test. Berarti Vini ngajarin cuma 2 meeting dong. Enggak, kan di observation tuh bisa dia 2 kali pertemuan dalam 1 minggu siswa ya, Miss. Iya, maksud Miss berapa kali treatmentnya? Berapa kali? Kalau di sini kan katanya di mana nih Vini mau bilang? Ini treatment itu berapa kali Vini ngajarkan pakai Duolingo ke anak-anak? 4 kali, Miss. 4 kali? Iya. Di sini first meetingnya untuk pretest lah. The last meetingnya untuk post-test. The second and the third-nya yang cuma untuk treatment. Berarti cuma 2 kali dong Vini ngajarin. Dalam tiba gini, Miss, kalau di satu kelas yang eksperimen ini kan 2 kali seminggu kan, Miss. Kalau yang dikontrol kelas ini cuma sama juga, cuma kan yang 2 kali seminggu hitungnya 4 meeting, Miss, 2 jam 2 jam. Sorry, yang 2 kali seminggu, sorry? Yang 2 kali seminggu 2 jam 2 jam, Miss. Berarti 1 kali meeting 1 kali meeting di Duolingo tibanya 2 minggu gitu, Miss. 4 Ya, kali. berapa kali Vini masuk untuk mengajarkan Duolingo aja deh? 4 kali, Miss. 4 kali untuk ngajarin aja atau udah masuk pretest post-test? Ngajarin aja, Miss. Coba baca di sini, Vin. Atau Miss yang salah baca? They consisted of first meeting buat pretest. The second and the third meeting for treatment. Tapi di dalam second ini sebenarnya 2. Di dalam third ini sebenarnya 2 gitu. Juga, Miss. Iya, Miss. Ya, gimana cara Weeknya Vin berarti, nulis Miss. nih? Maaf, Miss. No, I don't understand this. The second ya Miss anggap second itu memang kayak Vini belajar sama Miss sehari. Udah second. Third itu nanti hari apa kita belajar lagi. That's the third. Kalau maksud Vini adalah di dalam second ini kemudian ada 2. Di dalam third ini kemudian ada 2. Ya harus diklarifikasi. Berarti ngajarnya saja 4 kali. Ngajarnya 4 kali. Ya Vin? Iya, Miss. Ngajar 4 kali, Miss. Tapi 4 kali pun nggak tahu ya, masih kurang kalau untuk eksperimen. I don't know, apalagi untuk Duolingo.
Nah, gimana terus habis itu bagaimana langkah-langkah Vini mengenal Duolingo? Apakah dalam hitungannya 2 jam itu dari menit pertama sampai menit ke terakhir itu Duolingo aja terus yang disuruh anaknya main HP semua? Atau gimana? Atau Vini kasih dulu ini vocabulary ya, terus nanti biar mereka ingat. Nah, ingatnya pakai game ya. Gimana cara Vini langkah-langkah step Vini ngajar tuh gimana? Vini pernah bikin RPS kan? RPP, Miss. Ya, RPP ada wheel stitching. Nah, gimana cara Vini menyelipkan si Duolingo itu ke dalam pengajaran Vini nanti, ke dalam second and the third meeting, dalam 4 kali meeting itu. Jam-jam berapa aja dipakai Duolingo itu? Nggak ada di sini. Apakah habis ngajar ada latihannya? Atau anaknya disuruh aja main HP, hidupkan Duolingo gitu. Terus Vini cuma nungguin aja. Nanti udah selesai 2 jam, yuk pulang gitu. Nah gitu, Miss. Iya. Jadi Gimana? sama kayak perkenalan vocabulary gitu, Miss. Terus Ya, nanti kalau di sini jelaskan panjang kan, maksudnya harapannya kan ada di dalam sini. Jadi makanya kalau ini ya Miss nggak bisa, Miss masih meraba-raba what you are going to do with your Duolingo itu kayak gitu. Jadi Duolingonya berapa menit? 1 jam pelajaran lebih sedikit, Miss. 1,5 jam lah, Miss. Disuruh anaknya main Duolingo. Yang katanya nanti Vini kontrol sama laptop itu di bagian mananya? Di bagian pas pengajaran setelah Vini kasih tahu seperti vocabulary pada umumnya gitu, Miss. Terus nanti anaknya dicobakan pada level 1-nya gitu. Terus nanti dikontrolnya melalui laptop itu bisa, Miss. Apakah mereka working in groups? Apakah mereka individual? Well, Miss. Nggak ada di sini kan ya. Oke ya. Terus habis itu, nah di sini, nah tadi katanya tadi di atas sudah dibilang kalau pretest khusus untuk si vocabulary, kalau si apa namanya questionnaire khusus untuk motivasi. Iya. Tapi di sini to give a pretest aja, di mana questionnya about the extent of student motivation. After making observation, the next step is to give a pretest. In which, di mana, salah juga cara nulisnya juga ya, bertanya kepada siswa tentang student motivation and vocabulary enrichment. Jadi di dalam pretest ini campur mereka berarti student motivation sama vocabulary enrichment. Hilang di sini questionnaire tadi, Vin. Hilang kan? Yes. Oke. Ya. Nah, habis itu setelah terakhir nanti ada post test lagi. Nah, habis itu di dalam post test tapi juga ada cuman melihat post test saja, questionnaire nggak disebar lagi. Sebar questionnaire, Miss. Sebar questionnaire. Nggak ada pun di sini. Di sini pun cuman pretest, harusnya pretest. Kalau seandainya cuman tujuan Vini adalah untuk mengetahui vocabulary aja, ya nggak apa-apa pretest aja. Tapi karena Vini 2, ini kan karena 2 nih, gandengan dia sama motivasi juga. Jangan ditinggalin motivasinya. Tadi Vini juga bilang nanti di data kita lihat ya, di data gimana Vini meninggalkan si questionnaire itu nanti. Nah, population and sample of the research. Gimana dapatnya 10 TKA, 10 TKPA dan 10 TLC ini, Vin? 2 kelas. Berarti 1 kelas untuk yang eksperimen, 1 kelas yang untuk kontrol ya? Iya, Miss. Gimana cara milihnya dapat 2? Kedua-duanya dari hasil nilai kelas 10 kan, Miss. Yang paling rendah sama-sama keduanya nilainya, Miss.
Nah, ada dilihat di sini, ada Miss lihat baca di sini alasannya. Jadi dijelasin dapat 2 ini ya hasil tesnya yang mungkin yang terendah, atau we need to make sure kalau 2 kelas ini punya nilai awal yang sama. Jadi Vini tambahin di sini. Jadi mereka sama-sama nilainya, nanti yang satu kita gas pakai Duolingo, yang satu enggak gitu. Tapi di sini enggak kelihatan. Nah, habis itu the data collection, harusnya langsung aja Vini bilang data collection-nya itu ya tes, pretest dan pretestnya dulu, habis itu sebar kuesioner. Nah, tapi sebar kuesioner alasannya pun, nah ini Miss bilang ya, Vini itu meninggalkan kuesioner, Vini itu meninggalkan motivasi. Coba lihat alasannya lagi. Kuesioner ini hanya menjadi additional data. Padahal tadi kuesioner ini pengen dipakai untuk melihat motivasi yang notabene-nya motivasi itu bukan additional. Motivasi itu kan beneran yang pengen Vini kaji kan, ada 2 yang tadi. Ada 2 bintangnya. Yang pertama pengen melihat motivasi, yang kedua pengen melihat nilai vocabulary. Tapi tiba-tiba di sini kuesioner malah dipakai cuman untuk additional data. Buat apa? Buat melihat opini tentang Duolingo application. Nggak ada lagi tentang motivasinya, Vin. Kemana motivasinya pergi? Jadi kuesioner yang setelah ini, setelah anak-anaknya post-test, kuesioner beda lagi yang dikasih. Kuesioner untuk melihat, berarti kan ini cuma untuk melihat persepsi mereka terhadap Duolingo. Duolingo bagus apa enggak? Tentu gitu. Kalau ini ya katanya ya, to see their opinion about the use of Duolingo. Jadi kemana kuesioner yang untuk motivasi? Jadi apa nanti nilainya yang dikasih, pengen masukkan nanti ke dalam SPSS? Oh, nanti kan nilainya dimasukkan pretest 1, post-test 1. Jadi nilai vocabulary di awal, nilai vocabulary di akhir. Itu untuk apa ya, vocabulary. Yang untuk motivasi berarti kan nilai kuesioner awal, nilai kuesioner akhir. Nilai kuesionernya awalnya memang benar, nilai kuesioner awalnya tentang motivasi, tapi nilai kuesioner akhir berubah jadi ini, to see their opinion. Oh. Atau ada kuesioner 1 lagi yang memang ya setelah kita melihat ini hasilnya, terus ditanyain lagi sama adik-adiknya, berpengaruh nggak Duolingo itu gitu. Boleh juga. Tapi kalau di sini dia overlap, karena yang Miss tahu dari awal, kuesioner yang Vini sebut-sebut itu untuk memperoleh nilai tentang motivasi, seberapa rendah atau tinggi motivasi. Yang ini dia kan, yang bagan yang tabel yang ini kan. Yang mana dia hilang dia tabelnya. Yang tabel yang this one, sorry, kenapa nggak ada ya? Yang ini, yang ini, yang Miss tahu kuesionernya yang ini, tentang isinya tentang motivasi semua, Tiba-tiba di bagian sini, ya di bagian yang tadi motivasinya untuk melihat opini. Jadi berubah dia. Atau ada lagi sebenarnya memang kayak apa ya, free aja sih, itu kayak optional aja, ada kayak interview lepas sama siswa, atau memang kuesionernya ada 2, yang satu memang untuk motivasi, yang satu untuk melihat opini. Banyak kerja Vini nanti tuh kalau kayak gitu. So which one? Dengan 2 ini saja, dengan 2 komponen ini saja, Vini udah berat kerja Vini tuh. Vini ngetes ya juga, nyebar kuesioner yang untuk motivasi ya juga. Terus kalau nanti di akhir, Miss akhirnya menyadari kayaknya ini pengen nanyain juga. Jadi nanti untuk mereka, gimana menurut kamu tentang Duolingo? Tapi apakah harus sebar kuesioner lagi? Lama lagi nanti mengolahnya. Diolah lagi sendiri nih datanya nih, Vin. Ya gitu maksudnya nih. Saran Miss adalah, ya Pak ini mau bilang, do you want to say something? Berarti harusnya 1 aja ya, Miss? Tergantung apakah kalau misalnya Vini melahirkan tujuan baru, ya bunyikan di reset question. Jadi reset questionnya nambah. Yang pertama, apakah Duolingo itu mengobati motivasi dan vocabulary?
Yang kedua, bagaimana persepsi student tentang Duolingo? Tentu itu akan jadi judul kedua, akan jadi research question kedua. Tapi dari awal Vini nggak pernah bilang itu. Dari introduction, Vini cuma punya satu pertanyaan. Vini cuma pengen, goal Vini cuma pengen lihat, dikasih di awal pretest dan questionnaire, di akhir nanti dikasih hal yang sama. Nilai mereka beda nggak? Kan itu cuma itu kan? Angket yang sama, soal yang sama dikasih di awal dan di akhir, nilainya beda apa enggak setelah mereka melalui proses bermain dan belajar melalui Duolingo. Tapi tiba-tiba di questionnaire ini lahir lagi tujuan baru, to see their opinion. Kalau misalnya hanya sekedar penambah data saja, nggak usah pakai questionnaire, payah ini mengolahnya nanti. Questionnaire-nya Miss juga nggak lihat. Harusnya kayak interview saja. Interview aja dengan beberapa representatif siswa, terus tanyakan mungkin, how do you feel about Duolingo? Jadi sekiranya nanti di bab 4, Vini mendapatkan hasil signifikan. Duolingo ini memang benar-benar impactful, benar-benar berhasil. Nah, Vini support bab 4 tuh dengan, oh iya, karena hasil saya bertanya sama student, iya ternyata memang setelah saya pakai Duolingo, Miss, bagus saya jadinya, Miss, motivasi saya dan nilai dan kemampuan saya menyerap vocabulary bagus, Miss, kayak gitu. Itu nggak apa-apa. Jadi tujuannya cuma supporting. Ngerti, Miss, sebenarnya tujuan Vini itu untuk kasih supporting data aja. Tapi kalau pakai questionnaire harus ada questionnaire barunya. Harus kayak gini lagi, Vini bikin satu lagi. Yang ini tentang opini itu sendiri. Tentang opini itu sendiri. Jadi saran Miss bukan pakai questionnaire, pakai aja mungkin interview. Jadi kayak interview, kasih pertanyaan berapa. Senang nggak pakai Duolingo? Kan to see their opinion, right? What do you think? Iya, memang untuk menambah data gitu, Miss, nanya Iya. opininya. Tapi karena di sini Fanny pakai questionnaire, jadinya Miss overlap. Ini questionnaire yang mana nih? Kayaknya tadi questionnaire tentang motivasi, kok sekarang questionnaire-nya cari tahu opinion. Nah, kayak gitu. Nah, jadi saran Miss nggak usah questionnaire, ganti sama interview aja. Jadi kayak interview lepas semi structure interview, atau interview aja, optional aja jawabannya, dan optional aja, pemilihannya random aja nanti beberapa. Tapi nanti diskusikan sama Bu Tim, apakah memang maksud Vini memang untuk ekstra aja, Bu, atau memang benar-benar pengen satu. Kalau ini udah jadi kayak satu skripsi lagi nih, Vin, untuk mencari opinion student perception buat Duolingo itu banyak yang ngajuin judul itu udah satu skripsi lagi tuh. Mereka pakai questionnaire to see student perception about Duolingo, itu satu skripsi lagi. Oke. Nah, Miss Keke, boleh interupsi. Oke. Kayaknya kamu salah tulis itu, Vin. Kan untuk lagian nggak ada research question-nya untuk mendapatkan opinion itu kan? Iya. Kan hanya hipotesis aja. Harusnya questionnaire-nya pre and post itu sama untuk questionnaire tentang motivasi. Jadi nggak ada to see their opinion. Nggak ada kan kita diskusi tentang itu. Ya, oke. Jadi pre-post motivation, jadi dua-duanya kuantitatif itu, Miss Keke. Ya, I know. Melihat. Berarti pokoknya questionnaire-nya sama ya, di awal dan di akhir. Ya, should be, harusnya sama. Tapi karena dibilang di sini to see their opinion, berarti makanya Keke mikir apa ada questionnaire beda gitu. Tapi maksudnya akhirnya Keke ngerti mungkin ini untuk, oke. Kadet ya, Bu Tim. Sip. Oke, Vin, tadi katanya pakai. Nah, coba Vin, ini si Alda nanya tadi berkali-kali, Vin juga jawab 2 kali tadi. Jadi gimana cara mengolah datanya, Vin? Menggunakan SPSS, Miss. Untuk coba yang pakai prerequisite tadi, coba yang Vini jawab ke Alda, Kalau ini untuk mencari tahu normalitinya, Vini gunain nanti IBM SPSS yang statistik 2.0, Miss, yang aplikasi SPSS-nya. Terus nanti Vini ukur juga nanti
homogenity-nya tuh Ya. dengan Leibniz statistik yang ada di SPSS juga, Miss. Oke. Kalau di sini kan Vini bilangnya use the independent t-test ya. Use the independent t-test. Berarti satu-satu. Dilihat dulu terhadap motivasi, dilihat lagi terhadap siapa lagi vocabulary. Vocabulary. Ya. Oke, Miss sarankan Vini kuat di statistik atau nanti akan minta bantu someone untuk mengolah data? Vini lumayan kuat di statistik, Miss. Oke. Coba baca ya, Miss sarankan kalau begini karena dependent variabelnya 2, yang akan dicari itu 2. Jadi coba nanti tuh cari pakainya tuh yang MANOVA, jadi jangan yang independent t-test. Nah, jadi nanti silakan lihat YouTube yang MANOVA test. Jadi bukan independent t-test. Kalau misalnya tujuan Vini cuma melihat apakah Duolingo berpengaruh terhadap motivasi saja, atau apakah Duolingo berpengaruh terhadap vocabulary saja, nggak apa-apa pakai independent t-test. Tapi karena Vini sekalian menguji 2 hal, apakah Duolingo berpengaruh terhadap motivasi dan vocabulary, kayaknya bukan independent t-test, walaupun bisa dipakai tapi jadinya satu-satu. Ini diuji dulu, ini nanti diuji lagi yang untuk vocabulary-nya. Jadi instead of using the independent t-test 2 kali, coba consider pakai namanya MANOVA test. Nanti Vini lihat yang MANOVA test coba. Ini sendiri atau Suara Miss putus-putus, Miss. oh iya. Terakhir Bu Eva, yang ini Vini bikin sendiri atau diadaptasi? Diadopsi atau diadaptasi? Belum nampak di laptop Vini, Miss. Bentar. Belum nampak di laptop Vini. Oh, sih. Ini maksudnya kuesioner. Sudah sekarang? Belum, Miss. Sudah nampak? Ini Ini kuesioner. baru jalan. Oh, really? Oke. Sorry. Sekarang udah? Belum, Miss. References, Ini references, Miss. References? Nah, ini Ada baru. deh. Oke. Ini bikin sendiri atau diadaptasi atau diadopsi? Beberapa diadaptasi, Miss. Beberapa enggak, Miss. Nah, jadi ada nanti proses validity of questionnaire dan juga validity of soal. Di dalam bab 3 ini belum kelihatan di sini how you validate your question sebelum dikasihkan ke anak-anak. Nggak ada tadi di bab 3 penjelasannya. Nanti tolong, berarti nanti dikompre lah Miss tanyakan. So I think that's all, Bu Eva. Sorry for taking too long. That's all right. But I hope that the suggestions nanti bisa dibicarakan sama Bu Tim selaku pembimbing. And yes, good luck for collecting your data. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Thank you, Miss. Thank you very much, Bu Senorika, for abundant insights or that could be used as a help for Tini to go on with her research. Okay, now my turn, I guess. I'm not going to ask again the questions that have been asked by Bu Keke. I think she is very detailed and thorough in asking you the questions we need. So I will do some other parts. Yeah. Okay, can you let me share screen, please? Udah bisa. Okay. Where is it? Is it here? Hopefully it's this one. Okay. Yeah, first, of course, you already misled me at the beginning when you say here is a thesis. Saya kaget, aduh saya kapan hadir ya waktu seminarnya, because I don't remember details of your sempro. Walaupun itu cita-cita Anda, tapi tetap you have to be precise, you have to be correct, because this is part of an exam. Okay, and then faculty languages and all.
Yeah, the main thing that I would like to know as as a reader, and is what is the Duolingo application is like. And so I was wondering, why didn't you present that to us in your PowerPoint or in your proposal? Because like now, pretending that I didn't know what Duolingo, well, I would say that I'm not that familiar with Duolingo. I'm familiar that with well, I know what the questions are like, but I don't say that I know them very well. You know, Ibu Keke teaches Duolingo, has been teaching Duolingo for some time, so she knows better about Duolingo. And it's your job as a researcher who writes this thesis later on to make it clear to the readers, especially plain readers, what Duolingo is all about. Because I think there are actually two types of Duolingo, right? Those that, I don't know, maybe I'm wrong, but there are those, there's a Duolingo application that is used for learning language, and there is Duolingo that is used for doing exams, answering questions like that. Because I know that there are many applications available, you know, to study foreign languages, not just English, but also Bahasa Indonesia, different languages. I don't know whether all languages in the world are already put in the Duolingo application to learn the language, you know, in order to learn the language. So I have asked some students, how did you, I mean, how do you study, for example, yeah, when I was interviewing these ISMA students, two or three of them, they were able, they could speak Spanish, and then also what is the other languages? Are not familiar. I mean, like it's not the language that many people masters. And then they say, oh, I learned by myself, ma'am, through Duolingo. So in that case, I believe that they didn't learn Duolingo to enable them to do tests, but to be able to use the language as a language, you know. So I was wondering, why didn't you, Fini, give us examples? Well, maybe because you are doing a presentation, well, maybe it's a good idea to see the real applications of Duolingo. But because you write your thesis, then we should be able to know the insights of the Duolingo. Apaan sih gitu, contoh. Nggak tahu saya pelajarannya apa gitu. Yang pasti isinya pasti bukan pertanyaan-pertanyaan seperti yang ada di Duolingo exam kan? Ya nggak? Yang Anda maksudkan sekarang ini mereka berlatih mengerjakan ujian atau untuk belajar bahasa Inggris? Untuk belajar bahasa, Mem. Oke. Coba saya kasih lihat dong seperti apa sih isinya Duolingo. Duolingo. Sebentar, Mem. Boleh Vini share screen, Mem? Ya, silakan. Ini, Mem.
Ini bentukan dari Duolingo-nya sendiri, Ma'am. Jadi nanti siswa masuk ke aplikasi Duolingo-nya, nanti langsung ada pemilihan bahasa, pelajarannya bahasa mana yang mau dipelajari. Terus nanti ada tingkatan level per unitnya gitu, Ma'am. Terus bagaimana caranya Anda supaya semua siswanya membaca yang sama gitu di kelas eksperimental ya? Iya. Kelas eksperimen. Dalam unit tersebut misalnya unit 1 kan, Ma'am, itu materinya sama, Ma'am. Tapi nanti dapat dikontrol melalui kelasnya, ada nanti dibikinkan khusus untuk satu kelas, misalnya 10 TKPA dan seluruh siswanya wajib join dengan materi yang sama, Ma'am. Terus mereka belajarnya sendiri-sendiri. Iya. Maksudnya menggunakan di dalam kelas semuanya. Ya. Tapi menggunakan laptop sendiri-sendiri. Lewat handphone bisa, Ma'am. Nah, itu dia ya. Menggunakan. Memang dia dibikin mobile. Emang ada aplikasi mobile phone-nya, Ma'am. Oke, tapi nggak ada disinggung-singgung oleh Vini ya? Tentang apa, Ma'am? Yang penggunaan mobile phone? Nggak ada. Dia nggak ada menyinggung tentang itu. Nah, kenapa? Karena saya melihat if you are to use a laptop, then the class should be conducted in the laboratory, in the di labor gitu kan. Di labornya gitu supaya semua anak punya akses yang sama gitu terhadap Duolingo materialsnya. Kalau ternyata misalnya pakai mobile phone, then you should say it. Ya. And then ada banyak limitations mungkin di situ ya dengan penggunaan mobile phone, dan juga, walaupun mungkin ada ya benefitsnya tentu saja ada gitu ya. Pasti kalau dia bisa disediakan penggunaan mobile phone nantinya sudah disesuaikan ya, mobile friendly misalnya. Tapi tentu juga ada keterbatasan lain, misalnya how are you going to control to make sure that the students are focusing on the material of the Duolingo gitu, atau malah melihat yang lain-lainnya. Oke, nah maksud saya tadi, nah ini kan bisa dikasih lihat nih, yang kayak gini nih di dalam tesis kamu nanti, di dalam proposalnya dikasih lihat seperti apa gitu, so we get some insight gitu. So because Duolingo right now in Indonesia, kalau orang dengar Duolingo, orang akan memikirkan ini adalah ujian. Ya Bu Siti ya, karena Duolingo lagi top-topnya sekarang, ada beasiswa yang berhubungan dengan Duolingo test. Nah, apakah tes yang diajarkan untuk enriching the students vocabulary and motivation. Nah, ataukah apa gitu ya? Ini kan untuk pengajaran bahasa Inggris gitu kan. Nah, untuk pengajaran bahasa Inggris, bukan untuk menyiapkan siswanya ujian seperti yang diharapkan ya dari Duolingo yang sedang banyak digunakan sekarang oleh siswa di Indonesia. Nah, jadi diberikan kita contohnya ya seperti apa itu ditampilkan, kan bisa ini walaupun video nih bisa ya enggak, tapi apa isinya harus diperlihatkan. I think that's very important, so we can be convinced. And then in the introduction, there is no discussions about the use of mobile phone. It's missing. Ada. Saya tadi cuma mendengar beberapa kali bilang nanti dikontrol dari laptop saya, Mem. Saya jadi berpikir juga dikontrol dari laptopnya gimana ini gitu ya. Nah, jadi nanti harus ada Anda membicarakan, you discuss about the use of mobile phone, terus Anda bilang ini gamification ya. Gamification, Ma'am. Nah, tapi tidak disinggung-singgung juga di introduction. Sebentar saya coba allow me to share screen lagi. Ya, jadi the introduction chapters I think needs big edit. Ini banyak banget nih, selain grammar kamu yang waduh, ini you are teaching some numbers of students, you should also be aware of your own English performance. Ini your grammar is needs improvement.
ya. Antara passive voice dengan active voice kamu campur aja. Nih, I'm not quite fond of your introduction. Ya. Saya banyak bingung, tidak ada thesis statementnya juga, ada banyak generalization. Misalnya Anda kata English is lingua franca, or we can say English is the international language that people use for speaking with foreigner. Apa hubungannya sama Duolingo nanti? Terus kalau Anda topiknya motivation dengan apa tadi vocabulary, ya harusnya Anda mulai dengan berbicara tentang hal yang akan menggiring Anda kepada tadi itu motivation. Ya, mungkin mulai dengan games tadi buat anak-anak muda gitu ya, bagaimana ada dengan tuntutan harus bisa berbahasa Inggris di zaman sekarang, ya. Terus ada aplikasi yang mengapply game dan cocok dengan anak-anak muda, misalnya, yang terus-terusan selama ini ya, belajar hanya di kelas saja tanpa menggunakan beragam media ya, dalam belajar bahasa Inggris. Nah, mungkin hal seperti itu lebih tepat daripada Anda membahas lingua franca, English as an international language. Yeah, English is important for everything. Come on, English is not everything. English is something, but it is not everything, Bini. You still can go on with your life. You still continue your life without English ability. Kalau Anda mengatakan English is everything, tanpa bahasa Inggris kita mati. Tidak. Saya percaya nggak menguasai bahasa Inggris tetap bisa hidup, tetap bisa berprestasi juga. Hanya saja berbeda-beda kesempatan yang dia peroleh. Jadi jangan menggunakan generalisasi seperti ini. Okay, and then all the example here. Nih bilang Indonesia English is taught as a foreign language for students at all levels of education. Terus ada negasi setelah itu they learn it from middle school, berarti nggak all levels. Kalau dari middle school to university berarti nggak all. Anda bilang all sebelumnya. Ya, terus English is also a comparative subject that has used. Itu kan passive voice pertama ini. Habis itu saya lihat sampai berakhir kesimpulan saya, Vini, you are not you don't know well yet or how to use passive voice. Ya. Karena tidak kesalahan yang slip gitu ya. It's a mistake. Ya. Nah, terus kemudian ada pula muncul kurikulum merdeka di sini. Oke lah, kurikulum merdeka disebutkan, tapi nggak ada discussion, tidak ada yang diceritakan tuh nggak ada yang nyangkut sama hubungannya dengan application Duolingo ini. Ada, Mem. Dari kurikulum merdeka kan siswa diminta jadi memiliki profil Pancasila. Yang salah satunya tuh siswanya dekat dengan digital literasi, Mem. Salah satu digital literasinya kan bisa dapat dari aplikasi, Mem. Mana itu kamu cerita kayak gitu? Di bawahnya dikit, Mem. Nih. The vision that institutions must have Pancasila students' profile such as having faith and visual character, self-directed learning, critical thinking, creative motivation, and global universal blah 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 develop in the teaching and learning process. Nah, ada. Terus baru setelahnya. Then one of the focuses in teaching English is facilitating students to become skilled in using technology. Kan nggak perlu kamu cerita banyak tentang Pancasila dan segala macam. Nggak ada gunanya. Saya bilang no need. Nggak perlu diceritain di situ. Kamu juga aja bilang salah satunya misalnya. Semangatnya kurikulum merdeka itu kan memang seperti itu, karena supaya siswa sekarang tidak hanya melulu berada di dalam kelas saja, ya, tapi bisa go across, beyond their classroom. Beyond their classroom itu ya nggak mungkin mereka diajak keluar negeri, diajak jalan-jalan, tidak, tapi lewat aplikasi itu mereka bersentuhan dengan dunia lain gitu, pembelajaran bahasa Inggris gitu. Ya, dengan memanfaatkan teknologi ya. Tapi you didn't explain it that way. Kemudian ada pula di situ students behavior which start from unable to become capable. Anda bilang the teacher still teaches in a conventional way, starting from delivering material, giving assignment and other things. Coba kasih contoh saya nanti akan kamu lakukan di kelas kontrol. Mengajar pakai conventional way itu gimana misalnya?
Anda udah punya nih ya satu topik nih mau dibawa ke kelas. Nih untuk ngajar nanti di kelas eksperimen, ini untuk di kelas kontrol nanti. Nah, ceritakan ke saya. Ambil satu topik misalnya sekarang. Topik ini ma'am, introduce yourself ma'am. Apa? Introducing yourself. Hmm. Itu salah satu topiknya. Kalau yang conventional way, kalau biasanya materialnya tuh yang dikasih cuma dari mulut gurunya saja, terus tulis di papan. Kalau Vini nanti gunainnya nanti menggunakan PPT dalam kelasnya, Mem. Dengan materi yang sama yang di ini. Kok kamu yang ngajarin PPT bukannya aplikasi Duolingo-nya yang akan digunakan nanti? Itu kalau di eksperimennya, Mem. Iya, ya, saya tanya dua-dua. Oh, itu kelas kontrolnya gitu. Iya. Terus apa lagi tadi? Terus kalau yang di No, yang di eksperimen, yang dikontrol tadi apa? You kasih apa tadi? Penggunaan PPT, Mem. Enggak hanya tulis-tulis saja, Mem. Terus? Itu ke siswanya. Jadi apa misalnya introducing yourself nih, cara mengatakan my name is, I come from, gitu-gitu. Ya, terus ada nanti penyebutan noun-noun yang biasanya seharusnya udah ngerti mereka penggunaannya gitu, Mem. Terus yang di kelas eksperimen? Cuma pemaparan sedikit, terus nanti dibimbing anaknya melalui aplikasi Duolingo nih, Mem. Itu materinya sama semua orang? Sama, Mem. Di dikontrol. unit 1, ya. Di unit 1 Duolingo hampir mirip dengan introducing yourself yang ada di materi sekolah, Mem. Terus? Penggunaan I gitu. Nah, apa yang Vini lihat berbeda dengan aplikasi Duolingo itu? Bisa dikasih contoh ke saya sekarang? Perbedaannya, Mem. Kalau di konvensional kan siswanya lebih kayak kaku cuma memperhatikan guru, tapi kalau di aplikasi Duolingo-nya nanti kan sama kayak mereka main. Mungkin sekarang mereka nggak ingat apa vocabulary dari satu kata, tapi nanti ada di Duolingo ini pengulangan lagi, bertanya lagi tentang itu, dan lama-kelamaan nanti juga ingat siswanya jawaban dari vocabulary yang ditanyakan, Mem. Terus ada juga latihan di mana mereka harus menggunakannya. Latihannya di sekolah, Mem. Ya waktu belajar ini kan sekolahan. Ini Ya. di rumah apa di sekolah nih? Sekolah, Mem. Nah, di sekolah ya ada nanti diberikan pertanyaan-pertanyaan di mana mereka dites vocabulary-nya gitu. Itu yang bagian pretestnya nanti, Mem. Nah, kalau di dalam kelas biasa tadi, taruhlah topiknya tadi introducing yourself. Apa di kelas yang pakai Duolingo, what will they learn? What is it like the activities atau the tugas-tugas yang diberikan di situ? Tugas diberikan kalau di konvensional atau kontrol kelasnya itu sama aja kayak menghafal tiba siswa. Ya, oke. Yang di eksperimen, saya tanya eksperimen sekarang. Kalau di eksperimen tugasnya memang mereka langsung main di Duolingo tuh, Mem. Terus kamu ngecek mereka bagus and increase vocabulary-nya dari mana? Increase vocabulary-nya nanti dari post test-nya, Mem. Kamu yang ngadain? Iya. Dan kedua-duanya kelas kontrol dan eksperimen ini mendapatkan akses yang sama ya? Iya. Artinya kalau topiknya ini mereka juga sebenarnya harusnya di kelas yang Duolingo, yang pakai Duolingo lebih banyak exposure vocabulary-nya. Apakah begitu? Iya, Mem. Oke. Nah, hal seperti itu kan sebetulnya bisa dipaparkan di dalam tesis Anda. Kan boleh kan memberikan contoh seperti ini loh aplikasi ini, karena jangan biarkan dia misterius gitu. Seperti apa sih aplikasinya Duolingo itu? Karena nanti kalau seperti pelatihan ujian Duolingo kan sangat individual dan personal. Ya kan, Anda kerjakan sendiri di rumah, memang ini kan bisa diulang sama siswanya di rumah lagi ya? Ya, bisa diulang, Mem. Bisa diulang di rumah lagi. Nah, cuma yang pas belajar di kelas Anda kontrol gitu kan ya? Iya. Nah, kalau misalnya persiapan ujian Duolingo untuk ujian itu kan bisa aja sendiri, terus berapa nilainya,
Nah, itu kan nggak bisa dikontrol. Jadi berarti nanti Vini harus jelaskan nanti di introduction itu bahwa menggunakan aplikasi itu di bawah kontrol guru juga gitu ya. Nah, tapi apakah nanti juga ada perbedaan antara siswa yang mungkin kemampuannya lebih bagus sehingga dia bisa mendapatkan materi yang lebih banyak menyangkut topik yang tersebut, atau dia akan ada batasnya semua orang sama? Kalau untuk penelitian ada batasnya sama, Mem. Maksudnya? Kalau di Duolingo kan ada sampai level 39. Tapi kalau di sini nanti kalau pada bagian yang introducing yourself, yang udah Vini lihat dari aplikasi Duolingo-nya itu cuma sampai level 5 aja, Mem. Oke. Ya, karena kita berharap tentu dari, tidak sih ya, kan kamu mau melihat effects-nya ya. Ya, seharusnya ya, kita berpikir mungkin akan lebih menarik. Nah, jadi di dalam introduction itu nanti kamu harus, I think you need to elaborate more about, how the use of the game, ada game light ya, ada semacam game di dalam permainan tersebut, itu menarik bagi anak muda, terus penggunaan teknologi juga sangat berterima dengan native digital sekarang. Kata-kata native digital nggak ada di sini missing in your proposal. Nah, kemudian apalagi belajarnya mungkin cukup independen ya, artinya barangkali anak siswa menjadi lebih agak rileks gitu karena tidak dikontrol penuh oleh gurunya gitu ya. Terus menggunakan mobile phone tadi, nah semuanya itu harus ada itu di dalam introduction kamu. Dan itu diabaikan, disinggung sedikit-sedikit saja. Oke. Yeah, please pay attention. If you don't write things that are nonsense, don't make sense, misalnya nih, as a result, most students do not pay attention to the teacher's explanation. Ini kamu mau bicara tentang motivation ini ya. Karena di kelas konvensional membosankan, mungkin the students do not pay attention to the teacher's properly and are lazy to rewrite the subject matter delivered, dan malas untuk mengulang kembali menulis persoalan subjek itu ya malas. Siswa mau disuruh mengulang kembali, coba ditulis apa yang udah ibu ajarkan tadi. Apa yang ditulis, apa yang diajarkan guru? Apa memang itu yang Vini maksud? Iya, Mem, kan kalau di konvensional yang Vini lihat di sekolah tuh gurunya, misalnya Mem, gurunya tuh sama kayak mendikte gitu, Mem. Sedangkan gurunya sendiri nggak tahu basic bahasa Inggris anaknya apa gitu. Disuruh misalnya I am Vini gitu, disuruh bikin, malahan salah-salah tulisan siswa, Mem. Memang disuruh kayak gitu, terus dicatat di papan, disuruh salin gitu, Mem. Cara kan nggak seperti ini. Kamu bilang di sini to rewrite the subject matter delivered by the teacher when they have some assignment that must be done in both group and individual. It's confusing. There are so many words, there are so many sentences that are like that. Ya, saya mungkin kamu bisa lihat nanti sebanyak what gitu ya, nggak ngerti itu. You wrote a lot, tapi terus juga banyak penggunaan istilah-istilah yang nggak benar. The low student mastery of English subjects. The low students mastery of English subject. Apa itu? The low student mastery of English subject. The conventional reading of teaching English must slowly be shifted by technology products. Oleh produk-produk teknologi. Apa maksudnya gitu? What by products? Nah, users can learn languages for free on everyday English subjects or topics. Can your student, nah cuma mau tanya lah, mudah-mudahan ini salah karena lagi terburu-buru atau terdesak. Coba kamu perbaiki nih, Vini, nih kalimat nih. It can measure student achievement and enthusiasm with a pleasant appearance, Ma'am. It ini siapa nih? It-nya itu dari Duolingo, Ma'am. Nah, kan subjeknya nggak ada kan? Iya, subjeknya. Nah, terus subjeknya nggak ada, terus tiba-tiba kita harus tahu bahwa itu yang dimaksudkan adalah Duolingo. Nah, Duolingo provide data such as points, topics, trees, lines, and times. What is that? Dia Duolingo tuh ada kayak pohonnya tadi, Ma'am, yang ada tadi bagian-bagian gitu, dia seperti pohon. Terus nanti dia tuh ada disediakan waktunya
kelipatan waktunya dalam penggunaan aplikasinya, Ma'am. Nah, ya kan jelaskan lah, maksudnya dia provide data seperti points, topic trees, maksudnya topic trees, lines and times. Maksudnya apa? Untuk melihat pencapaian keberhasilan siswa nih. Seberapa jauh dia belajarnya, Ma'am? Nah, ya termasuk juga itu kan angkanya, apakah ada peningkatannya enggak? Iya. Dia belajar. Nah, berarti nggak bisa cuma kamu bilang provide data such as point, topic trees, lines and times. Apa ini times, lines? Ya. Terus Duolingo is an easy application. Okay. Nah, ini lagi. Based on the result of previous research, coba sini baca. Based on the result of previous research, Yusda Nanda Pratiwiana Haninum 2020 in the 10 grade students, Ma'am. Belum, udah selesai. Kita selesaikannya di situ. In the 10 grade students at SMA Yadika Bandar Lampung. It was found. Kita titikin di sini. Ya, udah titik sana. Berdasarkan hasil dari penelitian sebelumnya, di kelas 10 di SMA Yadika Bandar Lampung. Titik. Hasilnya seharusnya koma, Ma'am. Dia nyambung hasilnya it was found. Saya nggak akan komen kalau ini kan kesalahan yang mahasiswa sepertinya wajib harus dibuat seperti ini. Tapi there are so many sentences yang seperti ini, ya belum selesai udah ini ditikin aja, terus dia menjadi membingungkan orang yang baca. Based on the diagram above, the researcher is interested to conduct the research with the title blah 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 blah. This study also wants to see students' motivation. Also wants to see, bukankah itu adalah fokus kamu? Iya, Ma'am. Kalau Anda bilang also, itu kan kayak tambahan gitu kan, makanya Bu Kiki tadi bertanya tentang itu. Ya. Ini your primary research untuk melihat motivation dan apa tadi vocabulary enrichment. Iya, terus mau bilang also wants to see. Berarti apa yang lainnya ini? Kan jadi bertanya seperti itu nanti kan orang. Yeah, so now the research question in this research is whether the Duolingo application has any effect on the English. Ya, tadi ini bukan namanya research question, tapi ini nggak dalam bentuk question ini. Ya. Yang lain-lainnya tadi pertanyaan tentang apa? Indikator ya, apa indikator untuk good, very good, ya, low itu harus jelas nanti. Kemudian instrumen Anda nanti pakai apa? Tes. Sama apa? Instrumennya tes sama kuesioner, Ma'am. Kuesioner. Ya, validatornya juga nanti ya, Vini ya. Ya, Ma'am. Ya. Oke lah, saya rasa Bu Keke sudah banyak membahas tadi tentang lebih detail. Ya, bahkan tadi sudah disinggung juga mengenai statistik, nanti bagaimana mengolah datanya. Ya, I'm not an expert in that area. And Anda memberikan pembahasan khusus untuk gamification di proposal ini, artinya ini kan ada berhubungan kan dengan research-nya Vini, and you give us, you bring us closer to that in your introduction chapter dengan membahas itu. Tidak tiba-tiba saja ini ada gamification di sini. Game nggak ada di singgung-singgung, itu mungkin kan berhubungan untuk motivation nanti. Jadi menulis apa itu tesis proposal itu emang nggak mudah. Introduction chapter I think is like the most challenging part of your thesis. But once it's settled, once it's set, it will be easy for you to go on. Okay.
Right, I think that's all. Thank you very much. Now I would like to invite the advisor, Ibu Siti Fatima. Please, time is yours, Bu Siti. Thank you, Beva. Then, Yeah, ma'am. Yeah, I agree with what Bu Eva has just highlighted about the way you write your proposal. So you have to be careful and read again all the, especially, what is that? The background of the problem. And satu lagi, sebenarnya in the panduan tesis, penulisan tesis itu untuk experimental research itu nggak ada research question. Can you check it again? There's no research question. Can you check again? Yang ada tuh formulation of the problem. Jadi makanya tadi Bu Eva bingung karena tidak dalam bentuk research, tidak dalam bentuk question. The headingnya research question, but you don't put the research questions there. So number one. And I just want to confirm you again about the dependent and independent variable. I think we made an agreement that you would like to see the effect of practicing teaching using Duolingo application on students' motivation, kan? Yeah, kan? Yeah, ma'am. You're not going to seek their opinions about the use of Duolingo. Itu kan udah jadi ada data kualitatifnya, and there is no such research question, ya nggak sih? Yeah, ma'am. Okay, and about that, kalau gitu kan hanya kita the purpose of your research itu kan menguji hipotesa untuk dua dependent variable. So hipotesa, oke, coba lihat cek chapter 2. End of your chapter 2. Apakah sudah ada hipotesisnya? Di chapter 2 udah, ma'am. Oke, coba dilihat apakah sudah benar hipotesis yang dibuat karena ada dua dependent variable. Berarti akan melihat apakah itu berdampak terhadap motivasi belajar and apakah juga akan berdampak terhadap vocabulary-nya. Sebentar, ma'am. Di share screen boleh, ma'am? Iya, share screen lagi. You have to know that the reason, the purpose of you are doing experimental research adalah untuk menguji hipotesa. Dan itu penelitian kuantitatif, khususnya yang eksperimental ya. Jadi coba cek lagi panduan itu, panduan penulisan tesis yang sudah di-share. Saya sudah share saya nggak tahu apakah kamu dapat, tapi sudah share di grup mahasiswa PA saya itu. Ya. Rasanya itu tidak ada research question. Yang ada hanya formulation of the problem. Terus ya, and I agree with Beva, harusnya memang kamu bicarakan tentang Duolingo itu. Kenapa? Karena itu yang akan treatment kan. Itu yang akan diimplementasikan sebagai treatment. Baik. Nah, nggak bisa begini. Hipotesisnya harusnya 4. Karena kamu punya 2 dependent variable. Ini untuk satu. You cannot combine motivation and vocabulary. You have to do it each one by one. You understand? Yes, ma'am. Oke, harusnya ada 4. Lagi, ma'am. Berarti dibagi lagi, ma'am. Jadi 4 gitu, ma'am.
ya, jadi 4. Jadi 2 untuk Duolingo, 2 untuk 2 untuk motivation, Motivasi. 2 lagi untuk vocabulary. Baik, Ma'am. Ya, nanti itu akan menjawab, akan dicek di chapter 4-nya, nanti akan muncul apakah hipotesanya nanti ditolak atau diterima. Hipotesa yang mana yang akan ditolak dan mana yang kita berhasil pengujian berdasarkan hasil pengujian tes, ya. Jadi sekali lagi tidak melihat opinion. You're not looking for the opinion of the students about the use of Duolingo, but you're gonna see the motivation before and after the implementation of Duolingo application. Gitu kan? Iya, Ma'am. Oke. Saya rasa itu aja Bu Eva. Tadi udah banyak Miss Keke dan Bu Eva juga sudah highlight. Jadi untuk segi bahasa, Win, kamu harus cek gunakan grammar check. You can also ask your friends to check your paper or your thesis. Thank you, Bu Eva. Yeah. Okay. Thank you very much, Bu Siti. Yeah, Vini. I think you have got some quite a lot of insights, input or feedback from us. I hope that will make it easier for you to continue your research. And please bear in mind what we have for you, that when you write your thesis, it's important that other people, the readers, also understand your way of thinking, ya. Berarti cara menyampaikannya itu harus benar, dan cara menyampaikan yang benar itu juga memerlukan kemampuan grammar ability juga, ya. Not just ya semua lah pokoknya yang diperlukan, language skills untuk menghadirkan tulisan yang baik dan nyaman untuk dibaca. Okay, I think there's no questions in the chat box. Ada ya? Bu Eva, I think I have one concern. I think itu terkait dengan pertanyaan Miss Keke tadi, berapa kali treatmentnya. Iya. Karena ini juga mau mendekati ujian semester. Jadi kalau 4 kali kayaknya kurang ya. Kalau bisa tuh 6 kali. 6 kali, Itu Ma'am. nggak masuk pretest. Ya, jangan masuk pretest tuh. Belum masuk pretest 6 treatment kali. aja, Ma'am. 6 kali itu treatmentnya. Iya. Okay. Yeah. 4 kali. Okay, Ya. yeah, Kalau so bisa I think- 8 lebih bagus lagi. 6 sampai Iya. 8. 6 sampai 8, Ma'am. Iya, karena Anda Ya. mau mencari nanti the effect of, ya. Kalau cuma 3 kali, 4 kali belajarnya pakai mobile phone lah ini, dengan segala macam hal-hal yang terjadi di kelas. Nanti kalau tidak berdampak, ya kalau nggak berdampak, nggak ada ininya, nggak ada efeknya, ya karena memang baru 3 kali, gimana terlihat efeknya. Iya, nanti jadi ada limitation yang lain juga itu, ya. 6 sampai 8 kali meeting, Ma'am. Kalau bisa, Vin, 6 sampai 8, Vin. Baik, Ma'am. Diusahakan Oke. ya. Oke. Okay, I think that's all for this session, I mean, like for Vini's Sempro. Vini, we wish you good luck. We hope when we meet you again for your examination, you will come to us with a much better look, not just look, but also finding of your research. Okay. Thank you everybody for your presence, and also Ibu Siti and Ibu Keke, thank you very much for your attendance and contribution. And I would like to close the sessions by saying Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Thank you, Beva, Miss Keke, and other Ya, students. Ya, sama-sama. Vin. Ya, segera, Vin, bereskan. Miss. Izin leave, Olivia. Bapak. Ya, sama-sama. Kasih, Miss. Thank you, guys. Ini congrats. Nih, Iya. congratulations. Di screenshot dulu nggak, Vin? Apalah? Tampaklah wajah-wajah bersinar kalian terus. Keluar ya. Yes. Just take some pictures gitu. Ya udah lah mandi. Iya Rizka, thank you. Kelarilah wajah-wajah kalian dulu.
Biar Sudah lenggar. baca Roma SSK dulu. Ala dota ala lama. Baca caranya Al. Enggak Windows nanti tambah rendah Vini. Vin. Kalian Yang- pegang mau macet laptop Vin, membanalo dan Ya, pakai laptop. ALT, Vin ALT. ALT print screen nak. Kusui Yo. dan nanti yang Vini setia Masa ada kan dia kafir nak? doang. Alda, you look so unhuman, like monster. I don't know. Siapa Nurul, Monik, Rahma Don't mau say foto that. enggak? Vilka, Rizka, Bey, Suci, freelance. Kamu mulai Vin? Udah ala selesai. Nggak bisa on mic dok kak, nggak bisa on cam dok kak, lagi Jadi- taruh. Kak foto Udah finish screen. Udah finish SS. Tunggu loh, satu. Langger aja langger, cepat langger. Senyum bahagia. Congratulations Vini. Ya, alhamdulillah. Congratulations. Ya doakan saya kami capek menyusul ya Vin. Amin. Amin. Itulah. Tuh apa yang banner kok? Apa Vini, yang Vini. Capek lah, Itu apa hilang? ada weh. ada Zikri siapa Ya, Zikri tuh? Zikri. Zikri siapa? Congrats Vini. Ya, thank you Zikri. Zikri Rake rumahnya. Beda kompleknya. Oh harus ditemui dong Vini. Ada Atia. Siko masih. Ada Atia. Atia siapa tuh? Tapi alhamdulillah lah revisinya saya nyalain enggak nyanyi dan Ya soalnya. itulah. Vini ada Atia. Ada Ya, Atia siapa Bey. Atia tuh? B. Yang lain itulah. Untung enggak Sarami mau dipasang. Ada Rahma, ada Nurul. Ya, ada Rahma dan Nurul. Yang anak kampek kan. Setidaknya Vini lah bagi link masuk nama saya persen bagi dong. lebih ke review Ya sih Allah, yang tadi tadi. Iya. Ya Allah. Mana cara stop